Nabasan. Hanap mo punasan jero pa na. Hi. Nini, hi. Doon ka kay Maraya. Punta ka doon. Jump ka na. Basta lang, basta mo lang kapagiro pa na. Binasa niya yung mukha mo. Hello, gapadamot. Anak kaya tan, tate, ayaw ko na na. Malayan o. Sino naman yan, baho? Doon, sabi ma. Apa. Amo na ni Marayan, si Potam. Maka. Napay na daw kami benefit na. Kwa, may paglisok ako, mo isubli di bagina. So, ta, sursuro to. Adi pa, may asar nga rin.